Республика кэскиллээх ыччаттара киин куоракка. Бүгүн Саха Республикатын Ил Дарханын эбээһинэһин быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов оскуоланы көмүс мэтээлинэн бүтэрбит ыччаты кытта көрүстэ. Республика үрдүнэн быйыл 393 эдэр киһи үөрэх кыһатын туйгуннук түмүктээн, олох киэҥ суолугар үктэннэ. Көрсүһүүгэ Егор Борисов бу үрдүк ситиһии буоларын тоһоҕолоон эттэ. Итиэннэ билигин ыччат сайдарыгар бары кыах баарын ыйан туран, ону таба туһанан сөбүлүүр идэҕитин баһылаан, төрөөбүт нэһилиэккитигэр, улуускутугар, куораккытыгар туһалаах дьон буола улаатын диэн санаатын тиэртэ. Бу кэннэ Егор Борисов оҕолор ыйытыыларыгар хоруйдаата. Аһаҕас кэпсэтиигэ эдэр дьон республика олоҕун, сайдыытын таарыйар үгүс ыйытыыны биэрдилэр. Ол иһигэр үөрэхтээһин, Арктика улуустарын сайыннарыы тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах боппуруостары интэриэһиргээтилэр. Наһаа үөрүүлээх күн. А бу кыһыл көмүһүнэн бүтэрбиппин наһаа үөрдүм. Махтаныым этэ ийэбэр аҕабар, учууталларбар көмөлөспүттэргэ. Константин Горлевичка махтаныым этэ Чердонов, Петр Дмитриевичка классный руководтарбар. Оттон мин бэйэм центр музыки бараарынабын департаменынан. Отон хатам онон сатамматаҕына, отон СВФУга, БГФга киирэрим буолуо.